COVID-19 lockdown laitah ahi jeh in, kei jong kakho lang uva kache tan ahi. Thinglhang lang ahin, kakho min u chu Aigejang akitin, Chandel District hop sunga um, kana area sunga dia kho khat ahi. Kanun khosa langa lou neo khat abolin, chang le an me phabep atun ahi. Kapa um ta hih jongle, kanun genthei tah in ama jo khamkham in lou neo khat abolin ahi. In kalhun ni ajingin, kanun kajah a, Minlal, tuni le louva che hitin, jing nikho le ga masa a tu ding changmai galou hite atin. Kanu cha lhonin, lou langa kache lhon tan ahi. Lou kalhun lhon chun, changmai tampi kalou lhonin, houin a tu ding kati lhonin, ahoi lailai phabep kachom khen lhon tan ahi. Chuin kanu toh lhemlhung chunga katou lhonin, changmai kane lhon tan ahi. Chuin kanun kajah a, Boi, nalekha sim ho nahet thei hinam, eitin. Chuin ken jong kadonbut kit in, kahet thei nai, henu, ahahsa hih e. Kum masa question ho isim jongle phaset ahitai katin. Chuin kanu in jong, nang beh in service mudoh le chun nom kisa jep ding hija, napan la sot a eina dalha lhon ta a, tua igentheina lhon ho hi mule lai na lheh inte atin. Kanu thusei chu kapuna lheh jengin, chuin ken jong kanu kalhamonin, Henu, chutia lunggim angai hih e. Pathen phatsah ahile, natohna khat beh kahin kimu nalou ding ham, kati tan ahi. Chuin kanu in jong, hina chu o, Pathen a ikingai a, chule nang jong nakihambol pouva ahile, namu thotho ding ahi nai. Ole, nungah thu nasei pan hitam, atin. Eihin daijin, ken jong kanu chu kale nuisan in, Henu, ajat jat vodoh ji hih o, nungah kahou ngam hih beh e, katile kanu jong ajet lama akihei mangin, changmai anen kajah a, Amo a, ikitotna lhon bou chu me. Ahinla, phatah a kigel in lang, dongma vang nei hih lai tang o atin. Chuin keini jong kakipat doh lhonin, in lang kahin jon lhon tan ahi. Hiche kum chu Youth Chairman kapoh laitah ahi. Nilhah in kaloipa Mamang ahungin kajah a, Minlal, ipi nabol ham, naboi loule program khat draft bolkhom hite, ahung tin keini jong amaho in a kache lhon tan ahi. Chuin khanglai ho tour program draft kabol lhon tan ahi. Chuin kaloipan kajah a, Minlal, tuchung khanglai tour program a hi, tulaitah a gospel lasa, amin cheipen, nungah Kimneining jong lasa dinga invitation kipe ahin, hung ding ahije, ahin titai. Chuin ken jong, pha chu o, alasa kingai nom kei a, ama jong mu nom aume kaga tile, ahung nuijin. Akidoi thimna le, ihen den le kichai chula, atin, kanui lhon tan ahi. Ken jong, kihel tah bah jongle, eiho tabang koijin eidei lhon na ding ham. Amaho mi het hiuva, gahou maimai ding jong jajat um bouve katin. Chuin kaloipa Mamang chun, eini la ikho uva alengkul pen ihi lhon tan. Aginthei lama ikihol lhon loule, ihinkhoa youth lamkai ipoh khah lhon ding ahi, kakitito lhonin, kanui lhon tan ahi. Hitichun, Youth Tour Program nikho ahung lhing tan ahi. Keiho kho jong nungah gollhang, ase asen kabon un, ahung kholjin ho, sepa bolin kakho cheng tauvin ahi. Nungah hon tui akhaijun, gollhang hon an kahon un, kaboi lha jeng tauvin ahi. Hichun kaloipa ahungin kajah a, Minlal, hung o. Artist nu le aloi ho jong ahung lhung tauvin, eini beh lamkai hinan, galamto hite ahung tin, keini jong kache lhon tan ahi. Houin maiya chun kading lhonin ahile, car khat ahung lhai touvin. Chuin ahung kingan, car kot chu ahung kihongin, car sunga chun Kimneining, aning ahung kumlhah chun, kamai chu ama chamin ame lah lah jeng tan ahi. Chun aning le aloi ho ahung un, chibai kakibol un, guest house a kalut tauvin ahi. Aning kamu a pat chun, akeng toh a pat aluchan gei chu ajeh bei a kamo vet nom nom tan ahi. Alasah hon eilhim ngol den jengin, chule a-o ngei toh, amel hoi toh ahile kei chu kakimo papa jeng tan ahi. Chuin nungah ho ahung un, aning le aloi ho ahung boipi tauvin. Nungah ho hung phat chun, kei le kaloipa jong kapotdoh lhon tan ahi. Pam langa kapot lhon chun, kaloipan eihin hih in kajah a, aning chu ipi tinam, nagel toh bang hinam, tin eihin dongin, ken jong, sei hih o, amel kamu chun sei ding jong kahe hih e, a-o sangin amel kadei cheh e, kati le, kaloipa jong anuija valin, chuti ahile program kichai masanga eihoupi ngai ve ta, ahin tin. Ken jong, nangin hin houpi masa tang o, kei la akoma kaum teng, kakithing den jin, kati le anui jin. Akei a ding hi ngap lou, nang joh in hoitah in kihoupi tang, ipi mi phamo vang ahipon tin, amel kavet le mi frank vang hitei ding ahi, atin. Chuin ahung ho phapha hinam tin, kaloipa toh kakhol lele lhon tan ahi. Nilhah kaikhom kichai jin, aning le aloi ho phabep keiho in a ahung un, kanun jong amaho chu phatah in alemin, touna apen, don ding jong apen ahile kakoma aning in olchan, He u, henu chu apha tave, amel jong hi lungset set aume, ahin tin ahile kakipah valin, ken jong, henge, henu phat jal a hi miho ngailutna kichang ahi bouve, kati le, ama jong touna a touvin, cha asungin, mei atih phan, ama in a um bangin akiseimo den tan ahi. Chun ken jong aning jah a, aning, na in kilhonpi ho hi koi koi ba ham, tia kadoh le, ban neichan ahin phongin. Chuin aning in, ama teni hi keiho houbunga youth lamkai teni ahi lhonin, hilanga tou teni khu kei dia kapenpi ka u Caroline le ka u Hoipi ahi lhone, ahin tin ahi. Chuin ken jong, o, na ucha uvin nakilou thei uve. Ale nangho ucha lah a nang aneo pen nahi ham, tia kadoh le, aman jong nui pumin, henge he u, kei aneo pen kahi e, iti ham, neo neisah val ham, atin. Chuin ken jong kadai jin, hilou pi chu me, aneo pen, amelot pen e, kiti banga, amani la, eu khalou, nang o bou kija ja jing, katin ahile, a ucha uvin anui jun. Chuin aning in, keima ngaina ihi bouve, atin, kanui jun sottah a katou khom un ahi. Katou khom sung uvin jong, kei le aning, kithim vet tutu ji dan chu, ginmo thei khop set chu kahi lhon tan ahi. Jing khovah in, amaho jong kaikhom kichai jin, akholang uva kile dingin akigong tauvin ahi. Ahinlah kei chu kalung angui pan tan ahi. Kamit in aning kom lang bou chu aveve jing tan. Aman ahet lou vangin aning kamo lungset doh tan ahi. Kanun dongma nanei tei lou ding ahi, eiti vangin kanu thusei chu kana sumil del tan ahi. Ajeh chu aning alasah ho Lamka kalhun in aning call kabol in, ama jong keitoh kimuto din ahung tan ahi. Hitichun Tuibong Sasang fast food a katou khom lhon in, nehthei kane lhon tan ahi. Chun aning in, mai ngui tah in akajah a, He u, nalal lou ham, gam hichan a hung a, tin eihin dong in. Ken jong, kalal hih e, kahung lhun lam jong kahepoi kati le anuijin. Hiche vang hi thil khat vang um hita ve ta ahin tin, eihin phin tan ahi. Ken jong ipi um ong, aum nahet le pha hi chula, kale tin kaga dai jin ahile. Aning in jong, He u, kei hi Pathen in o eipeh sunsun ahi, ama natong dia kalsong jing kahi jeh ahi. Ka on man ji lou ahi je. Tun jong mun chom chom a kouna lekha kamun. Hahsa lheh jongle kakalson teitei ngai e, ahin tin ken jong apha e. Naloi napai ho toh hinkho nom naman sanga, hitia Pathen na natoh hi kahin kipapi mong mong ahi je katin. Hitichun phat sot tahpi kakihou lhon in, athupia lut ding kati le, kalut thei mong mong pon ahi. Aning kalungsetna asang cheh cheh jeng tan. Kanun la dongma kanei ding apum phal nai hih in, kalung akham lheh tan ahi. Kachagan hinkho kiledoh ding deina jal a kanun lekha eisimsah ahin. Ijemtia kasuhbulhit kha ahile kanu lungnom mo ding chu kahen, kalung akham lheh tan ahi. Nilhah seh le kanun eihin phone jingin eitilkhou jin. Lekha sima kasim dingin eihin tilkhou jingin ahi. Chule langkhat a aning toh jong kakihou jing kit lhon tan ahi. Akingaichat kahi lhon lou vangin, nikhat jong kihou louvin kaum thei lhon tapoi. Hijeh chun lungsetnan eikan chah cheh cheh tan. Kakihatsah lheh vangin lungsetna vang alona ji kahe tapoi. Ama joh in eijo hitante, tin kagel tan ahi. Nikhat Tuibong a pat Kaprang kajon in ahile, Janglenpai kaphah in lampia aning ache chu kamun. Akoma kakingan ajah a, Nao, hung toudoh o, mun khat a che hite. Nakoma seinom kanei je kati le ama jong alungkham lheh jengin ahi. He u, hoiya che ding nati ham, ajo le min eimusit kha lhon inte ahin tin. Ken jong, ase ding ahipoi, chomkhat gakihou vah tadi hite kati ahi bouve. Hung toudoh in tia kajol jol phat in ama jong atijat man in ahung toudoh in hitichun Elmolvom lampi koma katou lhon tan ahi. Chuin aning in kajah a, He u, ipi thu nasei gon ham, um sot po hite. Ajeh chu kahung pot hi kanu kihetsah lou ahi atin. Ken jong nao, kaseinom um jeh a kahin puidoh nahin. Kaseinom chu ahile, gollhang khat in nasei ding dol kilungsetna thu ahi je. Nangin iti nagel em, ken vang kahin lungset e kati tan ahi. Chuin aning in jong, He u, kalung agim bep e nathusei chu. Kum 20 kilhing gu panpan a, tua dongma ga nei ding chu kati ajai ahin tin. Ken jong, kichatna ding aumpoi. Ase bol ding ahipoi. Khat le khat lungthim nopna ikipeh to lhon ding chu kadei ahi je. Ken vang kahin lungset val in, tou ji um ji kahet lou phat a, Lamka kahung mo hung jeng ahi, tin kasei tan ahi. Chuin aning in jong, He u, nadei ding ahile, tujan kigelna phat neipe tang o. Ajeh chu dongma neikha jong kahi naipon. Eihel midang um ji jongle, nang vang koima dang nahi lou jeh in, hin gelkhoh nange ahin ti tan ahi. Chuin ken jong, achuti le chen lang, phaten hung kigel tang o. Tuni lhah mama le neihin hetsah ding hi chu o, katin, kakitipsah in, akho chan u kagale thah tan ahi. Nilhah in phone eihin bol in, jing le kimuto dingin kakitem kit lhon tan ahi. Ajing in Peace Ground a kakimuto lhon tan ahi. Chuin aman eihin hou masapen in, He u, kikingai jongle, akei bon ki-ong man ji louva, muntina eikikouna muna Pathen vahchoi la sa dinga kakalson jing ding ahin, nadei banga kahin kimupi thei lou ding nahi, ahin tin. Ken jong, hiche hoa chu lungkham angai hih e. Hitia hin nahinkho Pathen natohna namanchah ji jeh ahi, kahin dei chom chom nahi bouve. Kimuto chu apoimo ahipon, hoilai muna che jongle hen, ikigeldoh jing ding poimo joh ahi, tin kasei tan ahi. Chuin aning in, chutia neihet them ding ahile, nom tange he u. Ahin, nalung kato jou ding hinam, tin lunggim nan adim in, Ken jong Pathen lunghol khom lehen, eini din jong kilungtona um jing nante katin, hiche nia kon chun lungset hinkho kahin mang khom lhon tan ahi. Aning toh kahung kilungset lhon a pat chun, kei jong kipah tah in kakholang u kajon kit tan ahi. Chuin kipah tah in kanu jah a, He nu, masanga ikho uva hung Aning chu nahet nalai jem? tin kadong in ahile, kanu in jong, Henge, kahe nai, ama chu iti ham? ahin tin, ken jong, Amanu chu pha nasah em? tin kadong in ahile, Mi pha hina lou ding ham, Pathen lasa mi chu ngaisang um jeng ahi, ahin tin, ken jong, He nu, thu khat kasei ding gelkhel hih tang o. He nu, amanu toh chun kakingai lhon e, kati chun kanun lunggim tah in, Boi, nalekha sim najo tengle dongma nei bep in nakiti a, ajole golnung phalal khan nate, ahin tin. Ken jong kanu jah a chun, As he nu, chutin gel jeng hih tang o, dongma nei vanga chu chatvei jeng ding tina hilou pia, dongma nei vanga jinei phut ding tina jong hi dih lou. Kilungsetna chu a iti a pat ana um jing sa hi chu me, tin kasei jin ahile, kanu in jong, Dongma nanei ahi ta jongle, iba kisei ding ham, phatea nakilungsetpi ding chu apen ahi, atin. Hiche nia kon chun kalunga Aning bou alang jing tan ahi. Hiti chun alasah ho ngaichim thei talouvin, jan khovah vah in kangai ji tan ahi. Ahin kakingai lhon lhakhat bep bou aval nalai jin, kakikah lhon a boina aum pan tan ahi. Nikhat aman phone ahin bol in, lhiso pum in, He u, ikikhen ta ding ham? ahin ti chun, kalungchang chom keh pai din aum tan ahi. Chuin ken jong, Nao, ipi jeh a tua ikikhen ding thu nasei ham? Kaja nom poi. Tohna hijongle hitobang ho chu hin sei hih o, tin lunghang pum in kasei in ahile, aman jong, He u, atahtah kasei ahi je. Thu nahet nom le jing mama le Lamka langa hung o, naseipeh nange, ahin ti tan ahi. Kalung agim lheh jengin, ka imu thei tapon ahi. Aning in eihin kou banga, kei jong Lamka langa kache tan ahi. Ahinlah call kabol jongle ala tapon, eihou tapon ahi. Chuphat in kei jong Janglenphai a kachen, a in u kahet lou jeh in, ground sunga kavah lele tan ahi. Chuin lampia Aning unu Hoipi kamu phat in kakou tan ahi. Ama jong ahungin, ken jong ajah a chun, Hoipi, nanaonu hi iti hijeh a tulai eihou talou ham? Ipi lungnopmona anei ham? tin kadong in ahile, a unu Hoipi in jong, He u, ken jong kahet them lou chula, tulai kanu toh kiphun lhon a tu jingkah a jong kap dehdoh a, atin. Ken jong, Hoipi, ahipoi, katao tho ahi je. Lungset tah in nanaonu neihin solpeh o, kimupi vah ta dinge, kati le, anom in ache tan, ken mun thip khat a kangah tan ahi. Kho ahung jing got tan ahile, Aning ahung chu kamun ahi. Kakom hung lhun in kajah a, He u, guhthim a kahung potdoh ahin, hung o, che pai ta hite. Kanun eihin hedoh lhon le phalou ding ahi je. Nakom kahin jot ahitai, ati chun, kalung akham behseh jengin, sei ding kahe vah tapon ahi. Ahinlah kadonbut in, Ahipoi Aning, kahin lungset lou jong ana hipoi. Tua ikichen lhon dinga ahile, iminset lhon val lou ding ham? Nang la Pathen vahchoi la sa khat nahi kit in, tua jolgo a najam jeng ding chu kagel thei hih e, kati tan ahi. Chuin Aning in jong, He u, ahi nai. Ahin lunggel ngahna dinga kahin jot nahi bouve. Ajeh chu kaniten cha ahung dom tauve, ati chun kamaichanga kolphe avah laplap jeng tan ahi. Chuin ken jong sei ding aummo na e na, ken vang naminsetna ding bol himhim ponge. Kichen ding vang sei nai da jeng hite, kati tan ahi. Chuin Aning in jong, Tunia neikipui lou le neichan teitei ding ahitai, ahin ti tan. Ken jong, Kahin chan ding. Henge, Pathen phatsah lou ahile ba iti guilhung ding ham? Ama bou Pathen phatsah ahile, koijin ipi sei jongle ikisuhto thotho lhon ding ahi, tin lunglen tah in kapang tan ahi. Chuin Aning in jong, Ahipoi he u, ahin tin, ken jong, Ibola nasei teitei ham? Nang ding kagel hilou ham? Hitia naminset ding chu kanop nahisah ham? katin kalung ahang tan ahi. Chuin Aning in, Adan hi neilungset lou hibou hila na, atin alhiso tan ahi. Ken jong chuin, Kahin lungset ngei hih ding ham? Ama bou mihon nathu ahin sei diu pa chu phalou ding ahi kati ahi. Chuin anengin, tun vang nalungthim jouse kahetai o. Neikhen nom jeh a, ajat jat a neihou ahi, tin ahin sei tan ahile, tahbeh a sei din, namin set sanga ikikhen dap ve lhon ding chu phajo ahi katile, alhase valin a-in langa alhei tou tan ahi. Hiche ni janin ka imu thei tapon ahi. Ajingkah in kei jong lungnom mo tah in kakholang u kajon tan ahi. Chutia lungnom mo tah a hinkho kaman jing laijin, nikhat kaloipa Mamang invitation card eihung pe tan ahi. Chun ken jong kahungin kaven ahile, aning send off ceremony program ding thu ahitan. Lainat tah in kakap lha jeng tan ahi. Chuin kanun eilhamon in kajah a, Boi, nalekha simchai kahin dongma nei hih in kati hilou ham? Ken jong henu, kabolkhel tai, nathu kaman louna ho nei ngaidam o, katin ahile, kanu in jong, Boi, hiche chu sei tahih in, lekha sim nakithah pat kit mo ahipoi, ahin tin. Ken jong, henu, lekha jong kasim nom tapoi e henu. Aning neipuipeh o, kangai val e katin, kanu phei chunga kamo kah tan ahi. Send off ceremony program a jong jaolouvin kaum tan ahi. Ahinlah kaki-oi tapon. A marriage masanga beh in kimupi nge katin Lamka langa kache kit tan ahi. Chuta chun CCpur kom Valpakot kalhun in, kamasanga gari tampi ahung kitol un, gari maiya marriage ceremony tin akitah in ahi. Chuphat in kalaina behseh in, kagari chu hatah in katol in ahile, Assam Rifle ho gari toh kakiphuto tan ahile, kho kahe tapon ahi. Chuin kho kahin het chun lamlai a chun aning in eina pom in akap in. Chuin aning in kap pumpum in kajah a, He u, namit hin hasah o, neidalha hih o he u, atin akap kap tan ahi. Chuin hahsa tah in kahah in seimo sasan, Nao, kahin lungset e, ibola neidalhah got ham, kahin nom tapoi, katin ahile, aning in jong, He u, nadalha ponge, ken nang nadalha thei ponge he u, nakoma kasei khel ho nei ngaidam o, kei lungneo jeh ahi bouve, ahin tin. Chuin ken jong, Nao, kei henu mel kamu nom e, tin kasei jin ahile, aning in jong, He u, neidalha hih tang o, chutile henu koma iche ding ahije, ahin tin. Chuin ken jong, Nao, kahin lungset e, katin. Chuin ham jou lou sasan kanu kakouvin, Henu, aning neipuipeh o, kati chun aning in eikoi jin, hakan akap tan ahi. Asangkhol bang leh chu kathisan in achup hel jeng tan ahi. Chuin aning in akam le kakam asuto in, olcha in kiss eibol in, hichan chu kho kahen, adang vang kana he tapon ahi. Hello, loite ho, tunia dingin thusim hichan in kichai tai. Hiche channel a hi athah nahile subscribe bol in. Chutile thusim ngai tahtah namu jing ding ahi.